Lao Prime Minister Phankham Viphavan has said that political factors should not be added to COVID-19 origin tracing. When interviewed by Xinhua and other Chinese media on Friday, the Prime Minister said politicizing the issue of virus origin tracing is inhumane and scientists from all countries must work together to find out why the disease exists and why it appears in certain regions. มันต้องฮู้ความเป็นจริงเฮาจึงจะแก้ได้พะญาท่านเจ้าบ่ฮู้ความเป็นจริงโยนพุ่นโยนพี่หมายความว่าเจ้าบ่เห็นสาเหตุจักเทื่อแล้วก็จะบ่สามารถบ่งมติปิดหัวพะญานี่ได้จักเทื่อ Phankham also reiterated a statement issued by the Lao Ministry of Foreign Affairs on July 26, which called for concerted and genuine cooperation and partnership among nations across the world. หมายความว่าการสอบหาแหล่งกำเนิดก็ดีสาเหตุก็ดีของการเกิดโควิด-19 ต้องแม่นบนพื้นหลักวิทยาศาสตร์ต้องบ่เอาการเมืองเข้ามายุ่งเกี่ยว The statement said politicizing the tracing of COVID-19's origins should be avoided because such a complex matter requires objective, transparent, inclusive and purely science-based work.